Kusayang-sayangi kam barenda anakku. Kukuning-kuningi langa kam mbelin. O alun-alun, sope kam langa tunduh. Bage anakku tengah dua nioga. Kam landar-landar aku. Kami enggo metua ras manendu anakku. Sayang, sayang, sayang kami, sayang. Sayang kami man bandu anakku. La kam kurawai, la kam kutembegi, anakku tengah dua nioga. Adi bage anakku teluna, sayangindu ka pagi permain aku. Ula kam rubat-rubat bakat sawir dabondu. Sayang kam pagi sayang, sayang kam pagi sayang, sayangi pagi permain anakku. Ula kam rubat-rubat, ula kam togangen, siajar-ajaren kam anakku. Bocor si Jojo ya. ras kalimbubu kami Ginting mergana. Gia lenga ndai terpotong sitik acara, enda sentabi kami, mama man bapa nande kerina. Erdandanken, menurut kebiasaan bas kami, rekan-rekan pajak Deli Tua, jadi nge enda sitik acara. Jadi, bage me dage man agi kami Susi ras Silih Tarigan mergana. Mungkin ndai nterem kami pulung saja, maklum kam, lit deba si erkeluarga ras si pagi erdahin, la ndai sempa kal kami jenda tedis ni me cara enda. Ai bas enda mekin, gelarna ula sangkut-sangkut ukurndu. Khususna tukang emas Deli Tua sekitarna, ras pe teman-teman pajak Deli Tua si enggo lit piga-piga jenda pulung, mengucapken selamat menempuh hidup baru. Adi kerna pedah kuakap la pe belasken kami enggo mangkandu. Engkai maka bage ningku, secara psikologi umur kam duana ras silih kami enggo dewasa. Ndai pe kam enggo ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari erkelang-kelangken pendeta i gereja GBKP Sememe. Berngi pe enggo mbages, kalimbubu Ginting mergana pe langa bone landek. Jadi bage me dage, sada ngenca bagi si gelgel, sitik gel. Sebab cara tuan pe aku sitik ras Susi, mungkin ras Tarigan mergana, la kueteh apai kita tuan. Aku 74. Saja bagenda. Erdandanken aku enggo lebe erjabu. Pengalaman si terpenting kal lit kuturiken bandu sada. Sitik saja. Bagi kam, agi kami Susi, terbeluh kam erbibi erbengkila kerina. Bage pe man silih kami, terbeluh kam ermama ras ermami. Asal tagangndu pagi si e, pasti perjabunndu bagi si enggo alokenndu bas kata Dibata ndai. Lenggang bahasa si gundari. Cawir nina di bas kita kalak Karo. E maka bagi si gelgel, melala timbul, adi si deban lo pelah kuturiken sada hal nari. Adi bas perjabun, bagi kataku rusur, ma Susi kuakap enggo metehna, bagi kawil ningku. Reh nina moran, la ndai aku narik nurungah ndai bengkok lo kudas nina. Reh nina nali, gesteng nari ndai aku maka nggo dat nurung ndai nina. Reh ka nina kawil, aku ndai engkawit babahnah maka dat nina. Kai ka nina umpan, adi lo ndai aku umpan genggena labo kudas nurung ndai nina payo. Tapi ndigan pe ula pakendu duana kata aku bas jabu. Ersadalah arihndu, sebab kena dua jadi sada. Ma bagena ndai pendeta kam pasu-pasu duana. E maka kam gundari dua jadi sada. Jadi kukira, dandanken waktu pe sempit, bage me dage man agi kami Susi ras silih kami Tarigan mergana, kami labo beluh gedang ngerana. Senda ula nilaindu ras belin kitikna, tapi nilailah em tandana kita ersada i bas pajak Deli Tua sekitarna. Bujur kataken bandu kerina abang-abangku si enggo sempat ndureh ku je. Sangap kita ncari, mejuah-juah sehat kita kerina, e man buaten. Amin. Bujur. Kubayangkan bila Enda man bandu puang kami sekali lagi, apai kam berdek. Metunggung, arihta ola min rayung. ate, kinimalemen ate, nese mesui bage, ras nipi kulup bage. Ngayo tendinta, jujuri Dibata, ena sanga man banta. Ngayo tendinta, jujuri Dibata, ena sanga man banta. Tua, aturken. Ya, surut kita singalo-ngalo. Baba kalimbubuta permenta terus ku pelaminan. Halo, sada dua. Ya, man bandu perkibot kami, bukui gendangta. Ya, begi ke suara gendang. Sangap mejuah-juah jabuken bana. Isir Raya. Surut, kam kalimbubu kami ya. Iya, man bandu perkibot kami, bukui gendangta. Man bandu kalimbubu kami Ginting mergana. Banci dage odak penodakndu. Manjar-anjar langkah kelangkahndu. Arahken pengantin beru Ginting ras Tarigan mergana. Berkat ku bas jambur Taras enda, gelahna banci ia sitaruhken ku bas kusir si kesanan. di antara tiang si dua enda, deherken loudspeaker keyboard enda, i je me jabu sukut Ginting mergana ras biak seninana. I bas wari sendah, ate kami ras kalimbubu kami, guna nguputi percakapenta si ribi nai. Oh, ai. Jadi, i bas wari nangkih-nangkih matawari enda, me ate kami pedalan kerna utang adat nande kalimbubuta ras puangta. Kuakap enda langsung saja menda sipedalanen lebe kerna pinggan pedalanen pengelegi emas. Aji aturkenndu bandu kam gamet, tapi Ginting mergana, aturkenndu lebe adat. Oh, ai. Lima kali saja kita. 86. Oh, ai. Oh, ai. Orang tua si terserah. Lima kali saja berani, gitu. Karena ada kan, lima kali saja. E maka singalo bere-bere, 266.000. Buatin sura-surandu la penganten mereken langsung. Ya. Woi. Ya, enda turang Barus mergana reh bere-berendu. Lako atena manteki perjabunna, berekenna man bandu bere-bere. Adi bage kengasapen bere-berendu e, bage me aloken kam, janah basa carandu kari ban totondu ras pasu-pasundu man bere-berendu, gelah bagi ukurna lah tengah jabuna, maka banci terhamatisa kam, e makana alokenndu me alo meriah ukur. Gelah ertoh ersangap bere-berendu tengah jabuna. Susi, bere-bere kami, kam kerina anak beru kami, Ginting mergana, sempat kam reh ndahi kami kalimbubundu Barus mergana, i bas perjabun bebere kami. Meriah kal ukur kami bebere mamana. Idah kami ersada kam kerina anak beru kami. Bagem bebere bagi kata ndai, i bas bere-bere si isehkenndu bas kami, bas nangkih matawari enda, meriah kal ukur kami. Bagi kata ndai, kari ngerana kami man bandu, jadi bere-bere si isehkenndu enda nandangi kami, meriah kal ukur kami kerina. Shalom. Ya, ya. Namanya perninin kalau kita adat Karo. Jadinya ini aloken perninin kerah keponakan kami ini, betuah sangap ia ncari gelah berjabuna. E maka alokenndu perninin enda, gelah totokenndu juah-juah ia kerina. Kari bas acarandu ngerana kam. Ajarken kari ajarndu. Sibalan. Ya, kalimbubu kami, e me singalo perkempun. I bas wari enda, puang kalimbubu kami, beberendu tah kempundu, erjabu ia ras Tarigan mergana. E makana i bas si puang kami, meriah ukur kami, tentuna meriah ka pe ukurta kerina. E maka bas nangkih-nangkih matawari enda isehken me man bandu sukat-sukat si nigelarna perkempun. Enda kari ola itaktakindu kerna sitik buena, tapi taktakindulah uga cihona ukur kami anak beru menterindu, bage pe ras kempundu tah beberendu nehkenca man bandu. E maka arapken kami tuhu-tuhu i bas acarandu kari. Ngerana kam, erbelas kam. Sehkenndu ajarenndu man kami kerina anak beru menterindu, bage pe man kempundu si njabuken bana kari. Bagem arapen kami puang kalimbubu kami, lebih kurang i bas perbahanen kami i bas nehken sukat-sukat enda ula kal tama sangkut ukurndu. Kasih. Duana kami. Ya. Salami. Ya. Mungkin i bas ukurndu nungkun-nungkun uga nge sekalenda ndia. Maka bage turi-turinna atendu kalimbubu kami. Memang bage kin turi-turinta bas wari sendah enda. E maka la palah nungkun-nungkun ukurndu. Bage kin akap kami anak berundu si payona. E maka alokenndu duana kam Sembiring mergana ras Barus mergana. Kam ngaloken ciken-ciken enda. I bas lebih kurangna perbahanen kami anak berundu ula tama sangkut ukur. E maka arapken kami tuhu-tuhu pedah ras ajar bas kam nari kari. Kalimbubu kami, i bas perjabun beberendu tah kempundu. Gelah mejuah-juah ia perjabuna, enca bage kami pe anak berundu kerina mejuah-juah. Enggo, bereken aku ya. 136. 136. Maka si rembah ku lau, 126 ribu. Iya, pengantin ka. Juga pengantin. Si rembah ku lau. Si rembah ku lau, 126 ribu. Oh, tah pengantin katena merekenca ia sungkun. Meteh kami ras kepala desa, enggo ibahan kami i jenda, ai kecubaken orati kalimbubunta tah bas apai dengan si tading si kurang. Enggo me ipedalan karina kerna peradaten enda nina. Oh, ai bage sada selih. Sungkun kami kam. Menurut percakapen tadi nai acara arah kam lebe, ma bage? Bage. Piga arah kam? Telu. Telu. Jadi labo kerina batasi kami pengeranandu, ma bage? Oh, ai di kam kari. Jam piga pe kari berekenndu man kami labo dalih. Oh, ai. Tapi ngerana nge kari lebe puang kami maka kita man. Oh, ai bage. Ma bage maka ulas tual. Bage maka mejile. Nah, bage dege. Ai di. Tak berubah harus Tarigan kerna perjabun enggo sah. Jadi enggo pedalin kena utang adat pas enda 10.30. Bujur, bujur, kena. Bujur. Ya. Si tergelar si Galung Emas, e me Sembiring mergana ras Sinukaban. Enggo me seh kerna isap beberendu tah pe kempundu man bandu. Terus sekali, permen kami Tarigan mergana ngikutken perpadanen enggo tumbuk ia ras permen kami si beru Ginting. Janah ndai enggo dungi peradatenna nandangi Ginting mergana ras nggeluh kerina. Jadi reh nina permen kami si beru Ginting, Bibi Bengkila, amin gia aku beru Ginting. Adi pagi terperjat jabu Sembiring aku ngaku aku jadi beru Sembiring. Adi terperjat jabu Sinukaban, ngaku pagi aku jadi beru Sinukaban. Adi terperjat jabu Karo sekali, ngaku pagi aku jadi beru Karo sekali. E maka, Adi pagi beru Sembiring, ijujungna lau e sada ayan, kupala-palai kal pagi kujujung sada ayan setengah. Bage me nina permen si beru Ginting. E maka erkite-kiteken enggo dungi peradaten nandangi Ginting mergana ras akapna nggeluh. Ersura-sura kami ras kalimbubu kami Tarigan mergana. La kap kalimbubu kami puas, adi la kin ipedalan ulu emas dari kam kalimbubu Sembiring mergana ras teman sedalan kerina. Bage me sura-sura kami ras kalimbubu kami bas wari sendah. Cubaken arihken kam ras kalimbubunta. Ya, reh nina Tarigan mergana kalak anak beruna. Maka erkite-kiteken beberendu impalndu. I bas si ndai enggo iperdungi peradatenna nandangi tengah-tengah jabu kalimbubuna Ginting mergana. Je maka reh susulanna i bas paksa enda. La atena malem, la kam erkedungen, la kin sehken kehamaten nandangi kam. Karo sekali Sinukaban bage pe Sembiring mergana, bage pe la ketadingen si ciken-ciken kerina i bas si enda. Uga nge enda kira-kira kalimbubu, banci nge enda sehken kami sura kami, cuba orati kalimbubunta nina uga nge enda nindu. Piga kin perlu? Sebagai dah. Nah. Bagenda, Tarigan mergana, enda bena emas nina. Alokenndu. Apai kam si ngalokenca? Ras tukur beru Ginting tanda kam enggo seri, la atena malem la sehken ulu emas nina, enda ulu emas ndai, alokenndu. Cuba, cuba, cuba. Arih kam nindu. Banci silih. Ah, banci denga nina kalimbubu kami, banci. 376 nini. Ngerana kam, cinder kam, enda enggo sialoken ulu emas ndai nina. Di enda dalandu ngerana, de. Enda ulu emas ndai kualoken kami 376 bage. 376. Bujur man Tuhan. I ja i bas paksa enda, i bas kita ndungi adat perjabun, anakta beru Ginting ras bebereta kelanta Tarigan mergana, enggo sialoken wari salang sai, la lit abad sada kai pe. Bage pe bas masu-masun bas wari si nderbih, kerina erdalan alu mehuli, la lit halangan-halangan kai pe. Enda kerina tentu bekas lias ras perkuah ate Dibata. Si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami. La palah ibelasken kami merga demi merga. Kalimbubu kami si ngalo bere-bere, si ngalo perninin, si ngalo ciken, bage pe puang kalimbubu kami si ngalo perkempun. I jenda tedis kami anak berundu ras anak beru menterindu. I bas perjabun beberendu tah kempundu beru Ginting. Mungkin kalimbubu kami, i bas penehken kami kata man bandu, i jah i je kurang akapndu payona. Janah mungkin la kita jumpa pe perempak ayo, tapi surat undangan saja nge ndai tadingen kami rumah. Janah banci jadi pe arah handphone ngenca kita ngerana. I bas si ngarap kal kami, ola me tama sangkut ukur, tapi tama mejuah-juahlah man beberendu tah kempundu si manteki perjabun bas wari si sendah. E maka bage pe man bandu kam kerina senina kami. Senina sepemeren, separibanen, ras sepengalon, bage pe gamet i tengah-tengah jabu kami. Baik i bas acara pemasu-masun, bage pe seh bas kerja adatna bas kalenda. Senina kami, tuhu-tuhu malem ate kami, remengkah kal iakap kami i bas kehadirenndu, i bas kerja anakta, i bas wari enda pe. E maka man bandu pe kerina anak beru kami. Bage pe anak beru menteri, si mulai kin icakapken kerna perjabun anakta enda idah kami. Sini itugasken kami man bandu. Enda pe ikataken kami mbue bujur man bandu, ertoto kami gelah sehat-sehat kam kerina anak beru kami. Bereken Dibata man bandu kesangapen, ola kam sakit-sakit, ola kam magin-magin, gelah tuhu-tuhu banci kam tetap jadi sikaku nggeluh kami. Idahndu nakku uga perpulungna kade-kadeta, uga perpulungna kalimbubunta i bas perjabun kena duana. Enda tuhu-tuhu jadi sada keriahen man kami orang tuandu, tapi pe enda enggo merupaken sada tugas ras kewajiben man kena duana. Nduari kena enggo erjabu, e makana kewajiben-kewajiben i bas perjabun kalak Karo pe enggo seri kewajiben-kewajibenta nandangi kalimbubunta sembuyakta, bage pe nandangi anak berunta kerina. I jenda ngerana ka pe aku sitik, kataku enda kata tambahen nge enda. Kata enda lebe si kutujuken man bandu kam sukut Ginting mergana. Nin kami temanndu sedalanen. I bas kam pejabuken anak enda, sangap kal kam pejabuken anakndu enda. Makana arenda ku pudi sehat kam kerina, jumpan rejeki kam, cawir metua kam, man penggurun kami, man teman kami arih. Man bandu kaka Nande Juni ras kaka Bapa Juni, ka, enggo malem pe atendu, meriah ka pe ukur kami, sebab i bas wari si sendah enggo ka seh kerjana jabu anakta enda, la lit rintangen kai pe. Enda sangap kal kam jabuken anak. Jadi kami temanndu sedalanen nin kami, meriah kal ukur kami. Wari salang sai, enggo jumpa pe sangkepndu nggeluh pekepar. Lako mpersadaken arihndu, enggo iueken Dibata nakku. Maka nin kami, kelengi kal pagi jabundu. Hargai kal pagi jerih payah orang tuandu pekepar, anak berundu pekepar, sangkep nggeluhndu pekepar, kerna kam duana. E maka ula kal kam pagi rubat-rubat. Gegehi ncari anakku, maka ketawari pagi kalimbubunta, kade-kadenta si nterem e ertenah, mejingkat kam reh duana. Gelah banci kal pagi kelengi kela kami Tarigan mergana kami kerina nakku. Mehuli kal pagi lebe ban man jabu Tarigan mergana e nakku. Makana banci pagi seh sura-sura kami, uga ate kami bage pagi iban kela kami. Bagenda arapen kami, kami nandendu bapandu nakku. Sangap kam nakku, jumpa rejeki. Bage pe kami nandendu bapandu, sehat-sehat kami kerina. Bereken contoh si mehuli, jabu si mejile man contoh agindu e kerina, kam anak sintua nakku. Ukur kal kam kari bicara mehuli-mehuli. Ngguru kal kam man bibindu nande beru Sembiring nakku. Alu bage pagi. Maka enggo tehndu kari uga ndalanken si mehuli i bas jabu Tarigan mergana. Jadi aku pe bibindu nakku. Bage-bage denga ngenca ku ngasup ngataken kata bandu. Sangap kam bas jabundu nakku, pekepar duana kam. Aku pe labo nggedang ngerana, bagem ciberare, njuah-juah kita kerina. Kaka duana kam, bage pe ras sembuyak kami kerina, si tedis arah lebena, e me Ginting Manik mergana, mejuah-juah kami bas pejabuken anakta, Dibata mereken kesehaten man bandu, gelah i bas pudi-pudi wari enda banci ka kita ras-ras guna penghagaken man kalimbubunta. Kenca bage secara khusus man bandu kam anak kami, pasu-pasu rebih i bas gereja, palas perjabunndu enggo meteguh, e maka ula lupa, ula lupa kam ertoto rusur man Dibata, gelah kami pe bapandu sehat-sehat. Sebab harapen kami pe kam pe sehat-sehat, mejuah-juah kam, arah jabundu pe pagi banci ermulia gelar Dibata. Perpulungen si meriah ukur, sikataken bujur man Tuhan, lias atena nemani kita, banci kita pulung bas jambur enda, dem ras meriah ukur bage pe ras kejuah-juahen. Si amati kami, kam kalimbubu kami, bage pe puang, bage pe kam senina sembuyak kami, teman kami sedalan kerina. Ras si kelengi kami, kam anak beru kami, Ginting mergana, bage pe ras temanndu sedalan kerina, rikut pe ras turang kami, bebere kami kerina, sanak kami. Anak beru kami Ginting mergana. Meriah ukur kami. I ja i bas wari sekalenda ertenah kam nandangi kami kalimbubundu. Barus mergana, e me Teran Singalo Bere-bere. Ras teman kami sedalan kerina, i bas sura-sura bebere kami, beru Ginting, tumbuk erjabu ras impalna, bebere kami Tarigan mergana. Anak beru kami, mulai sirencanaken kerja kerna sura-sura bebere kami enda, kami kalimbubundu. Singalo Bere-bere ras teman kami sedalan kerina, meriah ukur kami. Ikataken kami meriah ukur kami, erdandan kinidah kami. Uga ukurndu kerina, kersadan arihndu, i bas numpak-numpak bebere kami, si bas wari si nderbih enggo ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari. Si enda ertoto kami man Tuhan, maka Dibata tetap si masu-masu kam kerina anak beru kami, gelah jenda nari ku jah reh kersadan arihndu. Sangap kam kerina, sehat-sehat kam. Enda me toto ras pasu-pasu kami. I bas kalenda itenahkenndu kami, kalimbubundu, erdandanken sura-sura bebere kami tumbuk erjabu bas wari sekalenda. Bagenda me ningen kami man bandu kam, anak beru kami Ginting mergana. Ntah i ja kari kerna kurang lebihna, kerna kami kalimbubundu, jenda nari ku jah siajajaren kita. E maka ngerana kami man bandu kam bebere kami Susi. Bage pe bebere kami Firman. Ku gereja guna ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari, i bas kam manteki perjabunndu. Meriah ukur kami. Janah i bas wari si nderbih pe, enggo me enda begi kam, kai nina Bapa Pendeta nandangi kam duana, i bas kam manteki perjabun. Jenari pe ndai, enggo ngerana ka anak beru kami Ginting mergana nandangi kam duana. Enda pe kerina ningen kami mamandu ras mamindu. Ersada-sada kari arihndu, gelah alu bage meriah ukurta kerina. E maka kami pe mamandu mamindu, Barus mergana, Teran Singalo Bere-bere, ame, bapa, duana kami, Susi. Kalau mama sama mami senang sekali, ame. I bas kam manteki perjabun. Ersada kal arihndu kerina e. E maka bagen, bebere, perereh ukurndu. La pe nari rumah turang kami. Persada-sada arihndu ras impalndu e Susi, bebere kami. Maka bage ame. Jenda nari ku ja la teridah turang kami lanai rumah. Enda me ningen kami sitik nandangi kam duana. Bage pe kam Firman. Arih-arih kam rusur kari ras impalndu e. Adi kami mamandu ras mamindu, meriah kal ukur kami bas kam menteki perjabun si mbaru. Enda me ningen kami, o, banci kin. Jadi, iterusken, e maka bage me ame duana kam, perereh ukurndu, i bas kam enggo manteki perjabun si mbaru. Sebab bagi kata kami ndai, i bas kam tumbuk erjabu duana ras impalndu e, kami meriah ukur kami. Bage enda iban, bage enda iban, ning kami la iajari kami bage. Saja ningen kami mamandu ras mamindu. Uga pagi maka enggo payo akap kam bas jabundu, bage bandu. Arih-arih kam rusur buat si mehuli. Sebab kami pe mamandu ras mamindu enda, adi kataken i bas manteki jabu, labo lit sekolahna. Saja ngenca jenda nari kucah. Adi enggo bagenda kam tumbuk, meriah ukurta kerina, enda pe jadi sada saham man bandu. Sebab maka bage nin kami, jenda nari kucah. Mungkin banyak kari rintang-rintangen i bas kam manteki perjabun si mbaru. Adi rintangen enda banci kena pagi lalui, adi sada pagi arihndu. Enda me sitik nin kami man bandu duana kam bebere kami.